Negosiasaun entre Timor-Leste no Indonézia ba fronteira marítima hatudu rezultadu pozitivu. Negosiasaun ba faze daruak sei hala'o iha Indonézia. Ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia halo diskusaun no negosiasaun formál dahuluk ba fronteira marítima durante loron rua iha Timor-Leste. Iha diskusaun ne'e ekipa rua iha komitmentu atu rezolve prosesu tuir maneira pasífika sira tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Diretora Ezekutiva Gabinete Fronteira Marítima no Terrestre, Elizabeth Exposto hateten, komitmentu husi rai rua ne'e tenta atu rezolve tuir prosesu ne'ebé iha, nune'e sei kontinua negosiasaun faze daruak iha Indonézia. Hatudu de'it komitmentu, ne'e primeira reuniaun, primeira reuniaun formál, i hatudu de'it komitmentu, kompromisu rai rua atu tenta halo diskusaun i tenta rezolve fronteiras marítimas tuir lei internasionál, direitu internasionál. Mas é pozitivu. I diskusaun ne'e la'o ho i ambiente ne'ebé espíritu de kooperasaun, espíritu de amizade. Ita halo alternativa, ne'e? Timor, reuniaun ida-ne'e Timor-Leste mak halo, próxima reuniaun mak Indonézia, depois mak, mas tenta atu halo durante tinan ida-ne'e, antes de tinan ida-ne'e. Ita sei halo diskusaun, ida-ne'e diskusaun, ne'e? Mas iha komitmentu husi rai rua atu buka solusaun i atu rezolve fronteiras marítimas maneira pasífika i tuir lei internasionál. Negosia fronteira marítima ho susesu, Indonézia sei permite Timor-Leste atu kompleta nia soberania marítima no direitu soberania, ne'ebé importante tebes ba governasaun efetiva, konservasaun tasi, jestaun rekursu no seguransa nasionál Timor-Leste nian. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia. Iha marsu 2018, Timor-Leste no Austrália asina ona akordu ida iha Nasoins Unidas, Nova Iorke, ne'ebé halo delimitasaun ba fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.